Nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankhosonda koma poyamba mitu yake. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati wagona mchitokosi cha polisi ku Lilongwe. Msungwana wa ulumali walandira thandizo. Times idabweretsa poyera nkhani yake yomvetsa chisoni. Mu nkhani zina bungwe la Malawi Human Rights Commission lapeza kuti ndende zikupitirira kumana ndi mavuto ochuluka. Tili ndizi komanso nkhani zina zambiri tikhala limodzi. Nkhani yathu yoyamba, mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati wagona mchitokosi cha polisi ya Lingadzi mu mzinda wa Lilongwe. Apolisi amanga Kaliati powaganizira kuti amafuna kuchita upo ndi anthu ena awiri kuti apalamule mlandu waukulu. Pakati pano mtsogoleri wa chipani cha UTM Michael Usi alepheretsa mkumano wa komiti yayikulu ya chipanichi omwe umayembekezeka kuchitika lero. Iwo ati mkumanowo ngofunikira kwambiri ndipo aliyense akuyenera kupezekako. Pakati pano chipani cha UTM chikuyembekezeka kuchitisa msonkhano wa Nkhani masanawa pa zakumangidwa kwa Kaliati. Tikupatsirani zambiri bwino lomwe. Ndipo kunali mpungwepungwe kwa mphindi zochepa dzulo chakumadzulo pomwe mamembala ena a UTM anapita kukaona Kaliati. Kathe Maulidi anali kumeneko ndipo afotokoza zambiri. Anthu otsatira chipani cha UTM anakhamukira ku polisi ya Lingadzi kukawaona Kaliati. Ambiri ananyamula zikwangwani za mauthenga opereka sapoti kwa Kaliati, ndipo ena zikwangwani zawo zidanyamula uthenga opita ku boma kuliuza boma kuti lisiye kumanga anthu pa zifukwa za ndale ndi kuyamba kusaka mafuta omwe akusowa mdziko muno. Newton Kambala omwe ndi mkulu woyang'anira ntchito za chipani cha UTM komanso mmodzi mwa omwe akufuna kukayimira nawo pa mpando wa mtsogoleri wa chipanichi anati akuganizira kuti kumangidwa kwa Kaliati kukukhudzidwa ndi zifukwa za ndale. It's very vague kuti anthu angonena kuti munthu amanga chifukwa cha ferone. Sizikuveka bwinobwino kuti nkhani yake ndi chani. Ifeyo pa nthawi ngati ino imene tikudziwa kuti ndale zikupita pa chinde mmene tikulowera ku chisankho chaka cha Mmawa, tikuganiza kuti nkhani zimenezi ndi nkhani za ndale. Mtsogoleri wa People's Development Party akondwanira nkhumwa nawo anakaona Kaliati, ndipo izi ndi zomwe anayankhula atawaona. No, ali bwino is in high spirits, sakudandaula china chilichonse, tikukhulupirira kuti ma process osaka akachitika atakutuluka kuti akuti koma akuti sana alembe statement nayo. Akuluakulu ena pandale omwe anafika ku polisi ya Lingadzi kukaona Kaliati ndi monga mtsogoleri wa chipani cha Ford Enoki Chihana, mkulu woyang'anira ntchito za amayi mchipani cha DPP Ameri Navicha, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha DPP ku chigawo chapakati Alfred Gangata, wachiwiri kwa mtsogoleri wa chipani cha Ford Timothy Ntambo, komanso mkulu woyang'anira ntchito zosiyanasiyana mchipani cha DPP Asami Suleiman. Nthambi ya United Nations Development Program UNDP yapereka matablet 56 ndi makompyuta awiri a desktop ku National Statistic Office. Polankhula pamwambo mu mzinda wa Lilongwe, mkulu wa UNDP kuno ku Malawi Fenera Frost adati zipangizozi zithandizira poyang'anira za mmene nkhani zokhudzana ndi nkhani kwa amayi zikuyendera. Polankhula atalandira zipangizozi, mkulu wa NSO Shelton Kanyanda anayamikira ponena kuti zipangizozi zithandiza kusintha kagwiridwe ka ntchito komanso chitetezo pakusonkhanitsa mauthenga. Akanyanda afotokoza. Kutolera data kwathu khanga tikukhwekerako chifukwa choti kale tikamalemba pa mapepala kumatumizirana timayenera kuti 1 tigule stationary imadula kwambiri, 2 kuti munthu alembe malembedwe athu amakhala osiyanasiyana ndi zimabweretsa timati ma errors mu data muja, 3 ndiye kuti kumayenera so kuti munthu achoke kumene kuna kwatoleredwa data ija ibwere ka ndi pa district ka ipiteno kueneso ku headquarters ndiye tikayambeso kulowetsa data ija. Zimene zimapangitsa kuti nthawi imene chinthu ichi chachitika ndi pamene tikupanga ripoti izikhala ngati kutalika. Koma panopa nthawi ija timakhano tayibweza. Koma chapa tsiku la lero ndiye kuti data yafika kueneso kuzomba. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lapeza kuti ndende zikupitirira kukumana ndi mavuto ochuluka. Izi kudza malo osungira oganiziridwa mlandu ku polisi za dziko lino.
bungweli laulula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe limapereka maripoti akafukufuku amene linachita m'maboma osiyanasiyana. Pemphero Malimba ali ndi ripoti. Mwazina bungweli lapeza kuti ndende komanso malo osungira oganiziridwa mlandu ku polisi mukupitirira kukhala kuchulukana kwa anthu, kusowa malo okwanira, kuchepa kwa ndalama komanso kusowa chakudya ndi chisamaliro cha ana omwe amayi awo amamangidwa pa milandu yosiyanasiyana. Bungweli lapezanso kuti apolisi ena akupitirira kuchitira nkhanza anthu oganiziridwa milandu pa nthawi yomwe akusungidwa ku polisi. Apa bungweli latsindika zakufunika kuti ndondomeko zina zisinthe komanso kuti pakhale kuyikidwa ndalama zokwanira pofuna kuonetsetsa kuti mavutowa athetsedwa. Mmodzi wa makomishonala a bungweli a Boniface Massa atakuyembekezera kuti adindo atsatira ndondomeko zomwe bungweli lalangiza kuti zichitike. Zimenezo tikukuza pamene tazikambaso kwambiri ku ripoti iyi zathandizira zathu ku prison kuti athe kuonetsetsa kuti pamene tizapange kafukufuku ameneyo mu chaka cha 2025 tikathiona kuti pali kusintha kokhazikika komanso kuti anzathu amene ali mundende akupatsidwa ufulu wawo komanso nkhanza zachepa komanso pamene anenera ogwira ntchito apatsidwe danga ndi zida zoyenera kuti agwire ntchito yawo moyenerera pazakhale zotsamwitsa zina zimene mwina zipangitsanso kuti ufulu wawo komanso ufulu wa anthu amene akagwira ntchito uphwanyidwe. Mkulu wa ndende mdziko muno Amasauka Wiscott wavomereza zomwe ripoti la bungweli lafotokoza. Koma zoti muziwendiwenena zinthu zambiri zimene anena zija Nkhani yoti department ya prison yokha singathe kupeza mayamba mwachitsanzo tikhoza kukhala ndi akaidi 10,000 lero mawa kubwera ena lina 15,000 le ife tili kumapeto kwazonse kumene azathu akapangapanga zina ndi zinazo pofuna kupereka chitetezo kunjaku amatanthu akupekeso. Wothandizira mkulu ofalitsa nkhani za polisi mdziko muno a Felix Msomali ali nthambi ya polisi iwonetsetsa kuti ithane ndi mchitidwe wa polisi ena omwe amachitira nkhanza anthu oganizidwa mlandu. Ife tipitirizabe kuphunzitsa apolisi athu onse kumene ali kandi akumiza chake amene ali mtawuni kufunikira kusamalira koteteza ufulu wa anthu amene tikuwaganizira kuti ndi amene apalamula milandu. Bungwe la MHRC lidachita kafukufuku uyu kuti mwazina aonekere mavuto omwe bungwe lidabweretsa poyera kudzera mu ripoti lake la chaka chatha. Unduna zaumoyo wati ndi okhutira ndi momwe ntchito yofuna kuti mzika iliyonse zitha kufikira ntchito zaumoyo mosavuta ikuyendera. Izi anenedwa ndi nduna ya zaumoyo akhumbizika Ndodo Chiponda pomwe amayendera maboma aneno ndi Tcholo. Iwo amayendera momwe ntchito yomanga zipatala zing'onozing'ono zakambale ndi Lomola zikuyendera mabomawa. Tili ndi zambiri mu ripoti ili lomwe walemba Innocent Mphongolo. Ndi khumbokhumbo la utsogoleri wa dziko lino kuti nzika zisamayende mtunda opyola makilomita 5 pofuna kulandira thandizo la chipatala. Izi chifukwa chake panakhazikitsidwa ndondomeko yomanga zipatala zing'onozing'ono ku madera a dziko lino komwe ndi kovuta kufikako. Pa chiwerengerochi malingana ndi nduna ya zaumoyo akhumbize Ndodo Chiponda, zipatala zokwana 200 zinayambidwa kale, zomwe mwa izo 25 zikumangidwa ndi thandizo la ndalama lochokera ku Global Fund, pomwe zinazo zikumangidwa ndi ndalama za boma la Malawi ndi mabungwe ena okhudzidwa. Koma ndi momwe ntchito yomanga zipatalazi ikuyendera, nduna ya zaumoyo akhumbize Ndodo Chiponda ati ndi okhutira ndipo alonjeza anthu okhala m'madera ozungulira zipatalazi kuti ziyamba kugwira ntchito pa 1 Novemba chaka chino. Tikufuna kuti anthu ogwira ntchito ku zipatala zathu nawonso azikhala malo abwino, azikhala nyumba zabwino. Iniyo mudziwa kuti malo kwambiri zimativuta kuti anthu ogwira ntchito amathawako mukapanga transfer amathawako chifukwa kumakhala kulibe nyumba zabwino. Chifukwa chake ulendo uno motsogozedwa ndi president akunena kuti tikamanga chipatala tizimanganso nyumba zabwino, nyumba zamakono. Zipatala zing'onozing'ono zakambale kuneno ndi Lomola ku Tcholo ndi zina zomwe zikulandira thandizo lochokera ku Global Fund. Ndipo Dr. Doreen Sanje ndi nthumwi ya bungweli kuno ku Malawi, ndipo iwo atinso ndi okhutira ndi momwe ntchito yomanga zipatalazi ikuyendera.
pano pa zipatala zomwe zikumangidwa ndi 25. Zipatala zimene zizi zili kumapeto kwake komaliza kuti zimalizidwe, monga ngati ulendo uno taona kuti antuna ayendera zipatala ziwiri, china chakuneno ndi kuno. Zipatala zimene zizi zilizonera kuti pomafika pa 1 zikhala kuti zayambidwa. Nawo mafumu ndi okondwa monga momwe akufotokozera senior chief ndalama amboma la Thyolo. Achipitira kunoko chinthu chakupatali kwambiri chimene mwinanso mazikoko athu amene anamwalira kuno akana hakuti makwa kumanda atazuka kufika pano kuona nyumba zimenezi, kuona chipatala chimenechi akana khata kumudwa kwambiri, akanamvanso kumayoko koma kuti zikola sinthali kumizi kuja kwa sinthali. Zipatala zing'ono-zing'onozi zikumakhala ndi malo operekera thandizo la chipatala komanso nyumba zamakono ziwiri zokhalamo ogwira ntchito mu zipatalazi. Tipitiriza kupasirani nkhanizi mukatha kuonera izi. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher, but cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Everyone knows foods with protein are good for us. A wonderful meal for the family. A little bit of onions, a little tomato. Mix it up and it's ready to eat. Top soy, we're healthy life. All you need is top soy. With the top taste, brighten your day with top soy, top soy, top soy. Top Soy Soya Pieces is a world-class Malawian top relish made with top quality, top taste and top value, and is perfect when served with rice, sima, spaghetti and so much more. Buy yours today in all wholesalers and retail shops across the country. Top soy, truly a top relish. Nkhanizi mtsikana wina wa zaka makumi awiri ndi asanu yemwe ndolumala Wezi Mwanza walandira thandizo anthu ena akufuna kwabwino amdziko muno komanso kunja atamvera nkhani yake. Amayi ake amamutsekera mnyumba akamapita ku maganyu musiya yekha mnyumbamo. Samkalimira aleni nkhani yonse. Kuyambira mchaka cha 2021 mayiwa omwe nda Gertrude Mvalo wa zaka 61 akhala kumukhomera nyumba mwana wawo nthawi zonse pomapita kunja kukasaka maganyu kuti apeze kudya ndi zofunika zina za mwana wawo. Amvalo omwe akachita ganyu apeza ndalama zapakati pa 1,000 ndi 30,000. amachita maganyu ochepa zovala kukolopa nyumba ndipo ndalamazi amagula chakudya pomwe amasungaponso 10,000 kwacha yomwe amalipirira nyumba. Komano Times itaulutsa nkhani anthu ofuna kwabwino anabwera poyera kuyamba kuthandiza ndi ndalama, chakudya komanso katundu osiyanasiyana kwa mayiwa ndi cholinga kuti asamachoke pa nyumba pawo. Mmodzi mwa anthu omwe anapereka thandizoli komano anakana kutchedwa dzina anene kuti iyeyo anali okhudzidwa ndi mmene Wezi amazunzikira. Ine ndine wokondwa kwambiri mmene mwanthanzira apa, ndalama iyi ndikapereka ku nyumba, chakudya apa sopano nasiya ku chapa nizilera kuti kumsekera sopano natani ndasiya. Amvalo kenaka anapempha thandizo yoti ayambe business yoti azichitira pa nyumba pawo pompo ngati kugulitsa ufa, nyemba, mafuta ophikira, sopo komanso katundu wina amene ndofunika kudera kwawoko. Mmodzi mwa anthu akudera ali Ahanex Simwayi anati apeza malo kuti amangepo nyumba ya mayiwa komano eni malowa akufuna ndalama zokwana 1 miliyoni kwacha. Iwo anena kuti anthu ena akufuna kwabwino akuti atha kupereka ndalama yokwana 400,000 kwacha ndipo akusaka ndalama zina zoti zikwaniritse kugula malowa. Chikoti cha pafupi ayi chinthu chapatali kwambiri ndipo tikutotatu inu ya Times kubwera kwanu mmene munayambira poyamba mpaka nalo lino. Iyayi Mulungu akudaliseni pamene tachokapo Mulungu abwezerezepo. Akuluakulu ena kuchokera ku Malawi Council for Disability Affairs komanso kuchokera ku nduna wa za gender komanso kuchokera ku nduna kuona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa mayi ndi abambo ndi chisamaliro cha anthu anakayendera banjali ataona nkhani yomwe tinaulutsa. Iwo kenaka akuti alemba malipoti omwe atumizidwa kwa akuluakulu kuti aone mmene angathandizire. Mkulu wa polisi kulimbia Edwin Mkambo watsindika zakufunika kothandiza
ndi kusamalira anthu achikulire mdziko muno. Iyo ayankhula izi m'mudzi mwa Mboma kuchigumula mu mzinda wa Blantyre, pomwe apolisi amapereka thandizo la katundu osiyanasiyana kwa anthu achikulire. Gift Sitima ali ndi zambiri mripoti limene wawerenga ndi Sambanda Junior. Nthawi zambiri apolisi amadziwika ndi ntchito yomanga anthu omwe aphwanya lamulo, koma apolisi akulimbi anapeza nthawi ndi kukhamukira kwa Mboma osati kukamanga anthu koma kukapereka mituka kwa anthu achikulire. Amkhambo anati iyi ndi mbali imodzi yotumikira anthu. Nkhani ya upolisi ndi yotumikira anthu. Kutumikirako kumakhala magawo osiyanasiyana ngati apolisi mmatidziwa tili ndi ntchito yogwira anthu okuba, komanso tili ndi ntchito yongosungitsa chitetezo njeno, komano palinso utumiki umene tikanena kuwapatsako anthu ngati amene ovutika okalamba chimene akusowa. Makamaka tinapanga kuti tinaona kuti ndi nthawi imene zilili panopo ikuone kuti chakudya ndi chovutirako, tinapezerako kachakudya pang'ono kuti mwina titha kuwagawira kuti mwina lero ndi mawa atha kupeza kachakudya, komanso tinagulirako tikachitenje. Apo Jackson Kachisa omwe ndi mfumu Mboma ati katunduyu wafika mu nthawi yake pamene anthu ochuluka akuvutika ndi njala. Iwo anati alimbikitsa ubale wa anthu amderali ndi apolisi. Mukuziwa poyamba zona kuti apolisi akabwera kumudzi amakhala ngati anthu adani, koma leroli pakuonesa kuti apolisi ndi anthu amene tikukhala ulimodzi ngati abale. Chisanzo chachikulu chimene chaoneka masanano kunena kuti atakhala ku ofisi kwawo ndikukhala ndikusonkha payoka pang'ono kunena kuti adzathandiza anthu kumudzi kuno. Chimene chichi ifeyo sitikungochitenga mwapepo kaya. Tikuthokoza kwambiri kuti timu amene achitawo kuchithandizo chimene apereka kwa anthu akuluakulu, komanso ife tonse kumudzi kuno tikuchiyamikira kwambiri. Maisigere Rafael ndi mmodzi wa anthu omwe alandira thandizoli. Chimwemwe changa ndichozaza saya kwambiri, chimene sindinachiyembekezere kuti siku la lero zingachitike zimenezi. Ndipo chimene chindi chinthu cha mtengo wapatali. Ndithu apolisi amenewa atichitira zinthu zoti ino sizinayambe pa moyo wathu, ndipo kunoko sizinayambe zachitika, koma lero taona chinthu choziziswa polandira zimenezi. Ufa ndiwo shuga, mchere, nsalu ndi katundu wina ndi zimene zaperekedwa ndi apolisiwa atasonkha limodzi. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisadasiyane naye nsomeri yake. Mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kaliati wagona mchitokosi cha apolisi ku Lilongwe. Msungwana wa ulumali walandira thandizo Times itabweretsa poyera nkhani yake yomvetsa chisoni. Mu nkhani zina bungwe la Malawi Human Rights Commission lapeza kuti ndende zikupitirira kukumana ndi mavuto ochuluka. Mnali ndine Yankho Seunda. We are back with the latest lineup from Betway. Betway's front three starts strong with cash out and sweat bet. Plus, you can boost your sports bet with Win Boost. And pick up any penny. Pali freebie Friday, Smart Pigs, Build Update, Omwe Atamanga Gataka Fulu. They've also got their back to Odds Boost and Betway Stars. You always get way more with Betway. Ando, Yama Kwacha.